强震后的龙目岛面目全非，老旧房屋几乎全倒，公共设施也严重受损，对外联络几乎中断。印尼慈济志工在军方协助下再送赈灾团团员以及物资，历经三个小时的飞行前往灾区。慈济 kita bawa dari Jakarta dengan Hercules membawa 1000 paket yang tadi dari handuk, selimut, sarung, alat-alat mandi.itu 1000 paket ya dan daimi ya 500 dus。军机一降落，军人立刻来搬运物资，送往灾情最为严重的北龙目岛。抵达时已经入夜，赈灾工作不停歇。隔天一大早立即展开物资发放工作，一户一条毛毯和大艾面，灾民们引颈期盼。Kita sih syukur aja pak dapat bantuan, apalagi pada saat ini kita sangat membutuhkan semuanya ini pak.Insya Allah kalau untuk sekeluarga paling penting untuk 1-2 hari cukup。慈济志工除了发放，也在第一线了解灾民在医疗上的需求，并且提供必要的协助。大爱新闻安德瑞亨利印尼报道。